Amis de la poésie, bonjour. Voici venu l'instant poétique sous le baobab. Instant poétique sous le baobab est une chronique de Big Dog Fog, un programme de l'Institut Amon-Ré, Alliance du Monde Noir Renaissance. L'instant poétique du jour est un poème intitulé Hommage à la perle des Antilles. Hommage à la perle des Antilles. 7 degrés sur l'échelle de Richter, et la montagne dans la mer bascula en enfer. Et ce fut le grand séisme dévastateur et dévoreur d'hommes. Ainsi se déclencha la colère de la terre venue des profondeurs. En ce 12 janvier 2010 de tristes mémoires gravées. Rien ne lui résista, et pas même les palais princiers, où tout semblait se dérouler jusqu'alors sans souci. Personne ne fut épargné, et pas même les gouvernants, et encore moins les habitats précaires des damnés de la terre. Ainsi fut frappé un peuple martyr et résilient aux souffrances séculaires. Et la perle fut broyée par la colère de la nature déchaînée, et l'espoir fut brisé par la soif de pouvoir des hommes. Ce jour où tout bascula soudainement dans un chaos indescriptible, des hommes hagards plongés dans un désarroi et une détresse indicible, où la terre furieuse trembla de toutes ses forces et s'effondra en un éclair, et les répliques prolongèrent la peur et la panique dans un climat délétère. Ce furent des temps incertains, nés de l'inattendu, surgis des entrailles de la terre. La fureur des dieux laissa presque 3000 âmes sur le carreau, et au moins autant d'amochés et d'esquintés sur les lits d'hôpitaux. Et des hommes brisés à jamais dans leur corps et dans leurs âmes, et des vies entièrement ruinées du peu qui assurait la subsistance, et des survivants qui durent repartir de rien pour la suite de l'existence. Et la perle fut broyée par la colère de la nature déchaînée, et l'espoir fut brisé par la soif de pouvoir des hommes. Ainsi la nature d'ordinaire bienveillante fut-elle rude à son endroit. Mais les hommes firent pire que la colère de la terre en termes d'effroi. Cupides et voraces, ils le pillèrent sans retenue et sans vergogne. Et firent subir à un peuple toute la cruauté d'un monde animalisé. Que de brutalité, d'inhumanité et de souffrances endurées. Lâchement caché derrière la puissance de feu des fusils et des canons. Des gens ayant perdu le sens de l'altérité et de la vraie justice du cœur, et encore plus toute notion de fraternité humaine qui fonde la civilisation, des gens ne comprenant que le langage de la violence qui engendre la peur, et qui ne respectent et ne s'arrêtent que face à l'équilibre de la terreur. Et la perle fut broyée par la colère de la nature déchaînée, et l'espoir fut brisé par la soif de pouvoir des hommes. Ainsi le sort sembla s'acharner sur un pays qui n'en méritait pas tant, comme s'il n'avait pas assez souffert de la cupidité des empires d'antan, comme si les siècles de lutte et de sacrifice ne suffisaient pas à sa peine, comme si le bonheur et la quiétude avaient renoncé à faire escale sur l'île, comme si la tourmente serait à jamais le lot quotidien d'un peuple martyr. Tu fus jadis phare qui guida le monde opprimé vers l'espérance,
Tu éclairas le chemin de la liberté des peuples de ta lumière éclatante, et tu inspiras les luttes pour la souveraineté des nations et des hommes, et tu devins un modèle d'insoumission face à la domination arbitraire. Tu portas haut le flambeau de la liberté d'un peuple debout et exemplaire, et la perle fut broyée par le jeu d'influence des puissances, et l'espoir fut brisé par la soif de pouvoir des dirigeants. Tu payes depuis si longtemps le prix fort de ton indépendance, le prix de ta hardiesse, de ta fierté et de ta révolte inspirante, pour avoir décidé d'assumer ton destin d'homme libre sur la terre, pour avoir démontré ta détermination à renverser la montagne impérialiste, pour avoir été à l'école de Toussaint Louverture et de Jean-Jacques Dessalines. Te voilà aujourd'hui confronté au défi de la cohésion de ton peuple face aux démons des égoïstes et de la division qui guettent. Puisses-tu redevenir cette terre de solidarité et d'harmonie, ces valeurs qui forgèrent ta singularité et ta détermination constante, afin que renaisse l'espoir de la reconquête de ta grandeur d'antan. Et la perle fut broyée par la colère de la nature déchaînée, et l'espoir fut brisé par la soif de pouvoir des hommes. De nouveaux défis t'attendent qui sont porteurs de nouvelles victoires. Ils requièrent l'élan de cœur et de solidarité qui fit de toi une brillante étoile. Inspiré des valeurs de ton culte ancestral vaudou en partage avec ta terre-mère, car tu demeures pour l'histoire un modèle, ce qui t'honore et t'engage à la fois. Fille rebelle et exemplaire qui symbolisa la dignité et la fierté du peuple noir. Haïti, ce bout de terre ancestrale, dérivé par la force de la tectonique des plaques, pour porter au loin de l'autre côté de l'océan le message originel et intact. Rappeler au peuple des Caraïbes par ton culte que leurs racines sont africaines et qu'ils devront s'y rattacher de leurs esprits et de leurs âmes en convergence pour ne former qu'une même nation, qu'un même peuple malgré la distance qui sépare en permanence. Et la perle reluira par l'espérance ainsi ressuscitée, et les morceaux seront rassemblés par la renaissance d'un peuple ancien. Perle de mon amour cachée et jalousement gardée au fond de mon cœur, symbole de la vaillance et de la bravoure d'un peuple debout et fier. Tu portas le message de la civilisation pacifique et néanmoins soumise, cette dimension d'insoumission qui manqua tant à tes ancêtres du continent, lorsqu'ils furent confrontés à l'innommable traite à la source de ta déportation. Le monde doit soutenir la perle des Antilles et lui rendre un peu de ce qu'elle a donné au monde. L'Afrique doit protéger la montagne qui plonge dans la mer. Car Haïti n'est pas qu'une nation, il est un symbole de liberté. Car Haïti n'est pas qu'un pays, il est un patrimoine de l'humanité. Je vous remercie pour votre écoute. L'instant poétique du jour est un poème tiré du recueil Les Essentiels Noirs, publié aux éditions du Net. Au revoir et à très bientôt pour un nouvel instant poétique sous le baobab.